Est cumintzada chin su discursu de sa presidente de sa Regione Alessandra Todde sa sètia istatutària custu manzanu in Cussizu regionale. Sa presidente at faeddadu in mèritu a sa chistione de cadèntzia, a pustis de s'ingiuntzione de su Cullègiu de Garantzia Eletorale notificada a su Cussizu su tres de jannàriu, ue si cuntestat sa rendicontatzione de sas ispesas de sa campagna eletorale sua. Sa presidente at chèrfiu crarire sa positzione sua in una chistione chi at pesadu unu pore de discussiones in sa polìtica e intre sos giuristas. Una situatzione chi at cajonadu, at nadu sa Todde, un'atacu mai bidu innantis a sa pessone sua. Sa presidente at cumintzadu dae sas primas comunicatziones arribadas dae su cullègiu in sa Corte de Apellu de Casteddu su dechenobe de Sant'Andria duamiza e bintibator, Notìficas arribadas fintzas a àteros candidados ma, sutalìneat sa Todde, archiviadas deretu. Semus faeddende de unu provedimentu, at sighidu sa Presidente, chi non pertocat petzi s'istabilidade de su guvernu regionale, ma interessat totu sos tzitadinos. Che sun colados duos meses dae cando in ruga Ghibli, in Casteddu, an acatadu mortos a Luigi Gulisano e Marisa Dessì. Unu mese faghet su zuze at dispostu sa custodia cautelare in carcere pro su fizu minore, Claudio, acusadu de omicìdiu, chi dae deretu at detzisu de non rispòndere a sas dimandas de sos inquirentes, decrarandesi innossente. At semper nadu chi non b'intrat nudda chin sa morte de sos genitores e de los àere acatados zai mortos. Pro sos inquirentes, però, a gàrrigu suo bi sun indìtzios graves che a unos cantos bonìficos pro belle bintimiza euro in totu fatos in favore suo cando su babbu e sa mama podian èssere zai mortos. In prus aiat decraradu chi su chimbe de Nadale a manzanu non bi fit andadu a domo de sos genitores, ma una bichina at nadu de l'aer bidu e saludadu. E b'est fintzas unu filmadu de videosorvegliàntzia chi lu riprendet. Un'àteru elementu est unu messàgiu de traballu imbiadu dae su telèfono de su babbu pròpiu su manzanu de sa morte, paris a un'ora de mudore de su telèfono suo. Su cuadru inditziàriu est pesante, ma pro como mancat una prova cuncreta. Pro cussu sos ispecialistas de su RIS de Casteddu sunt analizende sos sessantoto repertos collios in s'ìnteri de sos chimbe sopralluogos fatos in s'apartamentu de ruga Ghibli. In prus de sos ordinzos eletrònicos de su fizu, sos investigadores sunt esaminende sos restos de mànicu, medichinas, tùcaru e sale, trastos de cuchina. S'obietivu est de sejare tratas de nitrito di sodio, sa sustàntzia chi diat pòdere àere mortu a Luigi Gulisano e Marisa Dessì e cumprèndere comente l'an apicada. Galu no an averguadu sa data sicura de sa morte, chentza custa informatzione non si podet mancu fàghere unu certificadu de morte uficiale, documentu netzessàriu a su notaju de maridu e muzere pro lèghere su testamentu. Istanote in Mamujada ant chircadu de irrobare su Banco Posta a pagos metros dae su Museu de sas Màscaras in sa carrera centrale de sa bidda. Sa tècnica est cussa collaudada, sos bandidos a ora de sas bator mancu unu cuartu ant postu una càrriga esplosiva in su bancomat faghende lu sartiare in àghera. Ma non lis est essiu a soddu, s'ant faddiu carchi cosa maniande sa càrriga esplosiva e su sistema de securesa apoderadu. Sa grefa, si faeddat de bator pessones, at pessadu fintzas a comente fughire in presse ponende in sos caminos de sas carreras a fùrriu cravos, a manera de addasiare sas fortzas de s'òrdine allertadas dae su tzocu de s'iscòpiu. Un'irrobatòriu che a su 'e Àrtzana duas dies prima, in cue puru non sunt resissios a si che furare sa cassa automàtica de sa banca, chi però at àpiu dannu pro s'iscòpiu. Sa missione in Lìbano de sa Brigata Tàtari, durada ses meses, suta sa ghia de su generale Stefano Messina, ch'est acabada eris e sos primos militares sun arribados a Sardigna, a s'aeroportu de S'Alighera, a ora 'e mesanote. Sos tatarinos an operadu in s'àmbitu de Unifil in su sud de su Lìbano, in un'iscenàriu internatzionale de sos prus metzanos pro sa gherra intre Hezbollah e Israele. Un'àrea zai presidiada in duas missiones pretzedentes in su duamiza e sèichi e in su duamiza e binti e bintunu. S'ùrtima in pessu acabbada, cumintzada su tres de agustu de su duamiza e bintibàtoro, est istada una missione complicada e periculosa, sinzada dae unos cantos atacos chi, mancu male, no an àpiu cunsichèntzias graves. Sa Brigata Tàtari at lassadu su postu a sa Brigata Pozzuolo de su Friuli. A dare su benebènniu a sos sordados totu sos familiares. Arte, istòria e misteru sàpadu, prima die de frevàrgiu in Teti, chi a pustis de dech'annos torrat a ospitare su Carrasecare de su Bim, chi si faghet cada annu in una bidda diferente. Una rassigna de màscaras traditzionales de sa Sardigna pro mirare unu de sos piessignos prus ammajadores de sa cultura sarda. An comintzadu a manzanu chin unu seminàriu dedicadu a sos carrasecares de Sardigna, chin sos interventos de s'antropòlogu Bachisio Bandinu e de sa graphic designer Mara Damiani e sa presèntzia de sos pitzinnos e sas pitzinnas de s'iscola. In acabu sa cunsigna de su prèmiu Demone d'Argento a sa presidente de sa Regione Alessandra Todde chi, ammentende sas orìgines tianesas suas, a sos istudentes presentes lis at nadu de non si ch'irmenticare mai sas radichinas issoro, ca ischinde dae ube benin poden andare a totube sicuros. A borta 'e die s'isfilada de sas màscaras de su Carrasecare Barbaricinu, dae sos Colonganos de Austis a su Coli Coli de Tonara, pro tancare chin sa màscara 'e domo, su Sennoreddu e sos de s'Iscusorzu, una rapresentatzione folclòrica pro ammentare s'iscoperta de sos brunzos in su santuàriu de Abini, unu de sos sitos archeològicos prus ispantosos de Sardigna. Una manifestatzione pro festare su carrasecare traditzionale, ma peri s'ocasione pro vìvere un'atmosfera bella de acasazu, chin sos ballos a sero e godire de sas bellesas naturales e archeològicas de unu territòriu in ue sas traditziones sunt galu bivas. Cust'annu, su sèichi de jannàriu, sa die dedicada a sos focos in onore de Santu Antoni, fit tempus malu. Belle totu sa Sardigna fit jacarada dae temporadas de abba e bentu chi an fatu a manera de trantzire su bonu de sos ritos in onore de su santu. Mamujada, Ottana, Oroteddi, Lodè, pro nde mentovare unos cantos, no an timiu s'abba e an rinnovadu custa traditzione seculare chi printzìpiat su carrasecare. Sa paristòria contat de Sant'Antoni chi fit faladu a s'inferru a che furare chin su bàculu de fèrula suo un'ischintzidda pro donare a s'umanidade luche caente. Su focu, ammaniadu in sas pratas de sas biddas e de sos bichinados, legàmene intre sacru e profanu e sìmbulu de renàschida. Sa comunidade, riunia a inghìriu suo, afidat a su santu e a sas ischintziddas isperas e precadorias. In Nùgoro ant trantziu sos focos a su fine chida in pessu colau, in sos bichinaos de Santu Predu, Sacro Cuore, Santu Paulu, Città Giardino, dae sas chimbe de borta 'e die, sos pàrracos ant beneitu su focu e, pro sa comunidade, est cumintzada sa festa. Fava e lardu, pistiddu, una tassa 'e binu pro totus e unu sero in cumpannia pro afortiare cussos ligàmenes chi mandan dae innantis sentidos anticos sena tempus.